أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, тюнегюн 9-нчу май эди, 9-нчу май. Гьукумат дагъы фашист Германия чапгъын этген Совет Союзгъа, шонда уьстюн болмакълыкъны 79-нчу йыллыгъын оьтгереди дагъы. Шо давда гечинген бизин кёп бусурманлар бар. Шоланы 9-нчу майда бу суратларын сала, эсделигин юрюте адамлар, нечик де «Помним, скорбим» деп яза, шулай-шулай тюрлю-тюрлю затланы. Эсделигин сакъламагъа да герек, неге тюгюл эсе бизге чапгъын этген заманда бизин яшавлугъубуз къалсын, дагъы ватаныбызны якълайбыз деп. Гьатта мундан тюгюл, Россияны бир башына чыгъып, гьатта Берлинлеге ерли де чыгъып, бизин дагъыстанлылар, бусурманлар да кёп адам жанын къурбан этген, гечинген. Кёбюсю жувулмайлы къалгъандыр оланы, ай, пленге тюшгендир, нечик де болгъандыр. Оланы эсделигин сакъламагъа тарыкъ, къардашларым. Эсделигин сакъламакъ янгыз суратын салып къоймакъ булан тюгюл, арив дуаланы кёп этмек булан. Оьлюлеге хайыр береген, гьали шо давда гечинген бизин ветеранларыбыз, дагъы гечинген уллаталар болуп, агъалар болуп, уллаталаны аталары болуп, шолагъа кёп дуалар, дуа гьажатлы олагъа. Неге тюгюл эсе, гьали мисал учун, бу ерде гечинген адамны атасы бар буса, уллатасы бар буса, къабурлагъа, иште, жумада бир барагъанлар бара, бармайгъанлар оьнге заман кёп булан уьстюнде тура, дуалар булан, садагъа булан. А бу давда гечингенлер буса, олагъа дагъыдан да кёп дуа, садагъа, Къуран охутмакъ, зикр этмек оланы артындан лап артыкъдыр, лап гьажатлыдыр. Атын эсгерип, биргине бир 9 майда атын да чюйюп, гётерип-гётерип, оланы къалгъан заман биз бусурманлыкъ якъдан да къарама тарыкъбыз биринчи гезик масъалагъа. Дагъы атын эсгерип, оланы, гьай, аман, унутмагъан экен адамларым, бир дуа этсе ярамаймы экен деген гьалда къоюп къоймагъа ярамай. Гёрегиз, дуаларда унутмагъыз, пасокъда шолай къырда сюеги белгисиз къалып, къайтмайлы къалып къалгъанлагъа кёп дуалар этигиз, къардашлар. Гёресиз, 79 йыллар, 80 йыллар гетди буса да, давну зарпы, къыйыны, агьы гьали де таймай. Шолай зат бола дав. Биз яшлар болдукъ да о вакъти, болса да, шо Афганистандагъы къалмагъарланы Афганистангъа йиберип къоямы экен, Афганистангъа йиберип къоямы экен яшланы, шунда дав юрюле дагъы деп айтып, шондан къоркъа эди армиягъа алгъан заманда ата-аналар. Гьали шу ерге, Украинагъа гелип къалды къалмагъар, гёресиз, къардашлар. Украинагъа гелип къалды. Гьар заманда да дав яхшы зат болмай. Я Аллагь, Аллагьу Таала парахатлыкъны берсин дюньялагъа. Гьакимлени арасына маслагьатлыкъ салсын. Давсуз, договорлар булан, маслагьатлыкъ булан, питнасыз, къалмагъалларсыз чечилеген кюйде ой-пикрулар берсин Аллагьу Таала. Къардашларым, шу давланы арасында озокъда бу гюнлерде юрюлюп турагъан Палестинагъа бакъгъан якъдагъы дав бизге, бусурманлагъа, лап биринчи ерде токътагъандыр. Дагъы гёресиз, Рафагь деген шу шагьар, ай, шагьар дегенде ер, оьзюню ичине барып сыйынгъан 1,5 миллион халкъ, оланы арасында 600 минг яш. Шугъар зулму этип, гьали шу лап сыйынгъан ерге, лап тынч ерге туврадан-тувра шу палаткалагъа танклар булан ура зулмучулар, жугьутлар. Не бек намарт, не бек зулмучу халкъ болгъан. Олай яш бармы деп къарамай, уллу бармы деп къарамай. Ондан къайры да чарасыз халкъгъа дарман болуп, аш-сув болуп, ун болуп, оьнге элтип барагъан, кёмек гьисапда элтип барагъан ёлларын ташлардан толтура, машин юрюп болмас йимик. Шунчакъы да шулай зулму этмеге ярармы бусурман халкъгъа? Бир де бусурман тюгюл буса да, дин ягъындан, Аллагь ягъындан алмагъан заманда адам адамгъа бакъгъан якъда, гьайван гьайвангъа бакъгъан якъда да къолай рагьмулудур шу жугьутлар бусурманлагъа бакъгъан якъдан эсе. Алда гиччи де уллуларыбыз айта бола эди, жугьутлар оьзлени байрамында бусурманланы къанын ичмесе, дини дурус болмай, оланы байрамы герти болмай деп айтып берип. Я, булай бир айтывлардыр, герти тюгюлдюр деп эсибизге геледи. Муна шу бу сагьат шу дюньяларда болуп турагъан затны гёрген заманда азайта болгъан экен, дагъыдан да къолайсыз, бузукъ адамлар болгъан экен шу сионистлер, бусурманлагъа къаршы ишлейген адамлар деп ойлашасан, токъташасан. Къардашларым, сиз, биз этген къуллукъ шу Палестин халкъгъа зая тюгюл, къардашларым. Дагъы Палестина халкъ шону биле. Биле, гьатта шу Иса Адам оглу деген, «Гьаят ёлу» деген, биз оьзюню булан, шу Солтанмут фондда булан бирликде шунда жыйылгъан акъчаланы алып, топлап, жыйып алып баргъан фонд бугюнге ерли оьзюню ишин этип тура, къардашларым. Хас окъда шу Рамазан айны ичинде, Рамазан айдан алда да, Рамазан айдан сонг да, муна бу сагьатда да сиз, биз берген акъчалар, къардашларым, шонда етишдирилип, астаракъ, озокъда, бары да акъчаны, бир сумманы берип, онда гийирип къоймагъа бажарылмай, астаракъ шоланы реализовать этип тура дагъы, къардашларым. Шону оьзлер де биле. Шо фондну башы, шо Адам деп айтып айтагъан адам, оьзю Турцияда фонд, «Гьаят ёлу» деген, гьаят деген зат арап сёз, къумукъчагъа айландыргъан заманда яшав деген зат. Яшав ёлу, ай, яшавун, адамны, инсанны яшавлугъун сакъламакъ учун, кёмек этмек учун, дагъы шолагъа къол узатмакъ учун къурулгъан фонд деген маъна. Шо фондну башы шунда 7-нчи майда гьали де бар, муна тюнегюн Ингушетиягъа гетген эди. Шо, къардашларым, шу Дагъыстан вилаятдан, хас окъда къумукъ юртлардан жыйылып къалгъан кёмекни гёрген заманда этилип, шону баракалласын бермек учун шунда Дагъыстангъа гелген эди. Шо Дагъыстангъа гелип, къардашларым, дагъы 7-нчи майда Махачкъалада бизин шолар булан ёлугъушувубуз болду. Бизин деген заманда гьар юртланы имамлары, алимлер, имамлар, активный адамлары, шу ишде ортакъчылыкъ этген сизин представительлеригиз болуп. Шо Адам оглу, шу фондну башы дагъы гьакъ юрекден баракалла билдирмек учун Дагъыстанны халкъына гелген оьзю Дагъыстангъа. Озокъда, гьар юртлагъа айланмагъа да, нетмеге де чоласы да болмас, заманы да болмас, оланы кёп иши бар адамлар. Болса да, шулай имамларын сама жыйып, шулай бир баракалла билдирейик, биз де жамаатларыбызгъа айтып болар йимик, шо фондну башындан ва шо фонд оьзлени, сизин, бизин кёмеклерибизни ортакъчылар болуп етишдирген Палестинадагъы бизин бусурман халкъны атындан, къардашларым, гьакъ юрекден сизге баракалла билдире. Биз де шо баракалланы билдире турабыз, жамаат, сизге, гьар юртну имамлары. Этилинген садагъаланы Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Ол дагъы оьзю арап, еринде тувгъан, Газзада, Палестинада тувгъан арап бу адам. Бу айта, биз, дей, умут эте эдик, дей. Эки яныбызда бусурман пачалар бар, бусурман гьукуматлар бар. Дагъы бусурман гьукуматлар къоямы, кёмеклешер. Шундан, шулай ачыкъдан ачыкъ бизге зулму ювулуп турагъан заманда Палестинаны халкъына, сектор Газадагъы халкъгъа къол узатмай къоймас, бир законлар да этер, бир чаралар, бойкотировать этер, да этер деп айтып, шулай умут эте эдик, дей. Олардан бирисинден де бир умут да бизге кёмек де болмады деп айта. Биз бир де къаравулламайгъан ерден бизге Дагъыстандан кёмек болду деп айта. Гьалиге ерли Дагъыстан не янгъа бакъгъанын да билмей эдик, дей, тюзю. Северный Кавказ, Кавказ, Кавказ деп шулай, нечик де Кавказ Шималия, Северный Кавказ деп биле арапланы арасында, гьатта Арабиягъа барсанг да сёйленип тура, общий целостности биле Кавказ. Гьа, бу зат не буса, бизин Дагъыстанны буса, алда имам Шамилни аты булан таный эди. Имам Шамил деген къоччакъ чыкъгъан ер шу Дагъыстан деп айтып. Гьали современный булай дюньяда буса таный бу ябушагъан улан кимдир? Хабиб Нурмагомедов. Шо Хабиб Нурмагомедов оьзюню бусурманлыгъы булан, оьзюню уьстюнлюклери булан, мен Дагъыстандан чыкъгъан уланман, шулай простой семьядан чыкъгъан уланман деп, нечик де асил оьзюню юрютеген дининден, кюрчюлеринден де таймайлы, шолай хабарлай туруп, шолай таный дюнья. А шу бу сагьатгъы Газзадагъы халкъ буса таныды деп айта Дагъыстанны шу гелеген кёмек булан, оьзлеге этилеген лап чарасыз заманында. Шо саялы, къардашларым, бек баракалла билдирди бизге. Дагъы шунда жыйылгъан 1 миллион 300 минг доллар. Шу ишге деп, шу бир тилек урунуп жыйылгъан заманда 1 миллион 300 минг манат акъча жыйылды, къардашлар. Шу жыйылгъан янгыз къумукъ юртларда. Шу къумукъ юртланы арасында да бары да юртлар ортакъчылыкъ этмеген бу ишде. Гьатта бир-бир имамлар да, олар шунда етишедир деп инанмайгъан, объявить этмей къойгъанлар да болду. Гьали энни, къардашларым, гёрген заманда олар етишегенин, баргъан заманда, шуларда негьакъ айланышлар тюгюл экенин билген заманда, янгыз къумукъланы гётерип айтагъаным тюгюл, биз иш тутгъан эдик шу «Гьаят ёлу» булан, Солтанмутну фонду булан шу кюйде. Дагъы гьали энни шо жыйында, къардашларым, аварлар да бар эди, шо жыйында даргилер де бар эди, башгъа миллетлер де бар эди. Шо оьзлер де гелип хабарлагъан заманда, шонда юрюлюп турагъан ишни, агьвалны, нечик етишдирегенни, шу кёмекни де гёрген заманда, гьали энни, иншааллагь, биз де бош турмасбыз, биз де ортакъчылыкъ этербиз деп айтып, кёп боюнуна алгъан ва оьзлени ягъындан гьаракат билдиргенлер де кёп миллетлер болду. Аллагь кёмек болсун, я Аллагь, олагъа да, иншааллагь. Неге, къардашларым, бу ерни сонма къойма ярайгъан ер тюгюл бу. Биревлени эсине гелмеге ярай, я не экен, къоюп салма къойса деп айтып берип. Къойма ярамай, къардашлар. О Масжидул Акъса бизинки. Дагъы янгыз Газа деген халкъныки тюгюл о. Яда буса Палестинаныки тюгюл, бизинки, бусурманланыки. Бусурманман деп айтып айтагъан адам гече ятагъанда да, гюндюз турагъан заманда да, шу къавгъалар битмейли, бусурман оьтмейли шу ишде, оьзлени ерлерин къайтармайлы, Масжидул Акъсаны къолуна алмайлы, къардашларым, парахат болуп болмай. Шо миллион 300 минг долларны российский акъчагъа айландыргъан заманда, къардашларым, 122 миллион акъча бар. Шо 122 миллион акъчаны 2 миллиону таза, къардашларым, бизин Жюнгютейден жыйылгъан акъча. Аллагь къабул этсин. Ахыратыбызгъа пайдалы болсун, къардашларым. Дагъы да тарыкъ болса да, Аллагь буюрса, жыймагъа да къастыбыз да бар. Тек шу ишни ахырына чыгъарып етмеге тарыкъ. Бу гюнлерде мени статусларымны охуйгъанлар гёресиздир. Бирдагъы бу сагьат гьали огъар объявить этип, бирдагъы жыябыз деп салынгъан зат да ёкъ. Болса да, къардашларым, гьа, шонда этилип турагъан кёмекни гёрген заманда, шу чыгъарылып турагъан видеоланы гёрген заманда, барып шонда унну, ашны, сувну, экмекни, гьар затны уьлешеген, ерине етишегенин де гёрген заманда адамлар, я, о заман чарабыз ёкъ эди бираз, чолабыз ёкъ эди бираз, онгайыбыз ёкъ эди. Гьали къайда кёмек этмеге бола экен, къайда перевод этме бола экен деген адамлагъа шо мени карточкамны къойгъанман шу районну ичинде. Олар билмейген адамлар шунда этерсиз деп айтып. Магъа оьзюме 10 000 манатны бир адам Мурманскийден перевод этип, 6000 манатны бирдагъы адам Ораза байрамгъа гелген заманда берип, 16 000 манат акъчаны кёп заман алып юрюп турдум. Къайда перевод этме герек экенни. Махачкъалагъа барсам, биледим къайда берме герек экенни. Гьар гюн ачылмайгъангъа гёре, айрокъда байрамланы заманында шолай болуп къала. Шолай билмейген адам, яда буса ола шолай онгайым ёкъ эди, къайда этер эдим деген адам, шо мени номериме перевод этсегиз де, шо жыйылып, Аллагь буюрса, шо оьзюню ерине етишежек, иншааллагьу рагьман. Гьатта бу арапланы къолундан кёмек чыкъмайгъанны, ай, арап гьукуматны пачаларыны, арапланы пачаларыны къолундан кёмек чыкъмайгъан, кёмек этилинмейген, бир ягъындан да къарамайгъанны билеген яшлардан бириси эшек булан бара туруп, бу видеону гёрген бусагъыз да ярай. О яш айта бурулуп камерагъа: «Шу мени эшегимден, – деп айта, – кёп хайыр, пайда, кёмек тие, – дей. – Сиз арап пачаланы, арап гьукуматланы пачаларындан эсе», – дей. Неге эшекге юкню юклеп, шо жугьутлар чапгъын этген заманда, бомбалар ташлагъан заманда къалгъан чиш-къашыкъ, зукъарасы, одеялы, ювургъанын сама салып, шо эшекге юклеп, шо эшек шону тартып бара, кёмек этип. Шо кёмек чакъы да кёмек этмеге болмады къолунда бугюн бу сагьат уллу савуту да булангъы пачалар. Ихтиярлары да булангъы, онгайы да булангъы, миллиард доллар булангъы пачалар. Валлагьи, тангала къыямат гюн не бет булан Аллагьны алдына барыр герек ва нечик жавап Шо Адам Иса оглу, къардашларым, биз Турциягъа баргъан заманда, сиз билесиз, шо сизин аманатыгъызны элтип, гьатта Турциягъа ерли чыкъдыкъ шо заманда. Шо заман баргъан заманда шо Масжидул Акъса межитни ачгъычыны копиясын берген эди, къардашларым. Шонда баргъан ёлдашланы, дагъы юртланы башын тутгъан имамлагъа. Нечик де баргъанлагъа тийип, бармагъанлагъа ёкъ экенге, бармагъанланы арасында кёп кёмек этген, гьатта бизин юртлардан да кёп кёмек этгенлер баргъа гёре, къардашларым, шону чыгъармай къойгъан эдик, бизге ёкъму, бизге ёкъму экен деп хабаргъа тюшюп, кепи бузулармы экен деп. Гьали, къардашларым, шону чыгъарма да болабыз, гёрсетме де болабыз. Муна, ана, гёресиз, шулай бир арив савгъатны ичине де салып, шо Акъса межитни ачгъычыны копиясы, къардашларым, шу, муна шулай арив мешочекге де салгъан муну. Сизге, бизге савгъат этген, къардашларым, шуну, бизин жамаатгъа. Муна гёресиз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, къардашларым, шу ачгъычны оригиналы булан бисмилла да салып, ачып шу Акъса межитни де, къардашларым, сиз де, биз де шонда жумада жамаатда къылып болар йимик, барып болар йимик, Аллагьу Таала шолай уьстюнлюк берсин, я Аллагь, къардашларым. Амин. Къардашларым, адамланы эсине гелмеге бола, бу араплар онда турагъан, жумадан сонг шу ачгъычгъа къарама сюеген адам, тийме сюеген адам, тутуп къарама сюеген адам ихтияры болажакъ жумадан сонг, къардашларым, иншаллагь, эркин кюйде. Адамланы эсине гелмеге бола, къардашларым, о араплар бир булай, и вообще бусурманланы гьакъындан нечик ойлаша гьали халкъ? А булар бир отсталый халкъ деп эсине геле. Буланы образованиясы да ёкъ, бир затны да билмейген халкъ деп эсине геле булай. Олай тюгюл, гьакъыкъатда. Гьали бир нече мисал гелтирейим, къардашларым. Шу Газзаны гьакъындан, Палестинаны гьакъындан. Палестина шу къалмагъар болгъунчагъа минимальный размер оплаты труда деп бола, МРОТ деп. Шо прожиточный минимум деп бола. Прожиточный минимум бизде 19 мингми экен деп эсиме геле. Примерно 19 минглерми экен деп эсиме геле. 13-мю, 19-му? Экисин де путать этемен. Прожиточный минимум буса, шо сектор Газада, къардашларым, дюр эди 400 доллар. Бу дюр 40 минг манат акъча. Бизин булан тенглешдирген заманда. Эки керен артыкъ эди прожиточный минимум. 98% населениясы халкъны высший образованиясы бар. Высший образованиясы бар 98% халкъны. Сектор Газада. Булай артда къалгъан лоботряслар тюгюл эди олар. Бугюн бу сагьат бизин къолубузгъа гьажатлы болгъаны учун, арив высший башында гьакъылы да булан, образованиясы да булан, шолай тургъан адамлар, гьатта шу фондну башы, Солтанмутну, Надир Солтан хабарлай эди. Египетге баргъан заманда, дей, Египетге баргъан заманда. Шонда бир адамны гёрдюк, дей. Бир адамны гёрдюк, дей, шонда. Дагъы шондан чыкъгъан, оьзюню тухумундан, къардашларындан, ювукъ арадагъы къардашларындан 53 адамны тас этген. Шу артдагъы давлат, 53 адам оьлген. Оьзю биргине бир аякъ уьстде, къатыны да яралангъан, яшы да яралангъан. Къатыны да, яшы да больницада, оьзю биргине аякъ уьстде, оьзюне бир зат да болмагъан, тек окружениясындан, тухумундан, тайпасындан 53 адам оьлген эди. Янгыз бир адам. Шу заманда шу фондну башы да булан ойлашдыкъ, дей, шугъар, я, шугъар акъча бермесек ярамас, кёмек этмеге, къатыны да, яшы да больницада чы деп айтып. Я, шу ерде адамлар бар эди, арив тюгюл, къыргъа чыкъгъанда берербиз деп, муну бир янына тартып, шулай сен чарасыз да болгъан экенсен деп айтдыкъ, дей, бугъар, шу къатынынга лечениеге сагъа кёмек этейик, фонддан шулайлагъа, чарасызлагъа жыйгъан акъчабыз бар. Совсем ёкъ этмей эди о адам. Альгьамдулиллагь, мени къолумда, бутумда сав деп айтды, дей. Мен чи высшее образованием бар адамман. Мен Каирде 2 айны ичинде оьзюм, Аллагь буюрса, амал этип, шо къатынымны да, яшымны да сакълажакъман. Амма шо акъчаланы буса сиз онда ерине етишдирмеге бола бусагъыз, бизден эсе кёп чарасыз халкъ бар онда еринде. Шолагъа етишдирмеге гьаракат этигиз. Баракалла сизге деп айтып. Алмай, 1 манат акъча берип болмады дей шо. 1 доллар сан. Муна шолай оьзлени халкъы бар, къардашларым, оланы. Дагъы гьали шонда гелтирип фондну шо къулларына адамлар ажайып этип къоя. Юртлар ажайып этип къоя, къардашларым. Адам Аллагь учун кёмек этме сюйген заманда. Гьали шунда бир тире гьали шулай жыйылып берилди буса да, къардашларым, шо мен айтагъан 1 300 000 долларны акъчасы шонда кёмек этилип, шо акъчаны ичинде, бугюн бу сагьат, шо акъчаны ичинде бир палаточный городок къурула тура. 500 адамгъа. Шону ичинде яшы, уллусу, неси булан семьялар яшап болар йимик. Шону ичинде шо берилген, бизден гетген шо палаткалар, бир машин, эсигизде буса, 200 палатканы юклеп гетген эди шунда. Шолардан 100 палаткасы да шунда берилген именно. Гьали шолай бу сагьат гьали шу фондгъа жыйылгъан, шу къулланы ичине жыйылгъан шу 4 миллионну да берип къояйыкъ деп, Рагьмутдин деп, шу Таргъуланы имамы болуп ишлеген кёп йыллар, гьали де башчылыкъ этип турагъан бир ишлерине ёлдашыбыз. Шунда берип къояйыкъ деп, шо 4 миллионну гелтирди. Бизде де бар жыйылгъан деп, Цыякъ Цолода деген бир юрт бар. Шу заман болгъунча шу юртну атын билмеймен, Ахвахский районда. Имамы туруп шону, аварлы яш туруп, Цыякъ Цолода деген юртда. 10 миллион акъчаны гелтирип тутдурду шу затны башына, фондну башына. Янгыз бир юртдан, Цыякъ Цолода деген юртдан 10 миллион акъча гелтирип тутдурду. Эй, шу не юрт экен шу? Къайдагъы юрт экен деп, интересге шуну билмей къоймасман деп, гирип къарадым картагъа, къардашларым. Гьали бар зат интернетде чи. 10-нчу йылгъы перепись населениеге гёре 1991 адамы бар шо юртну яшайгъан. 2000 адамы бар юрт 10 миллион акъча гелтирип берди шу ишге деп айтып, Палестинадагъы бусурман къардашлар, къардашлар. Бизин юртдан дёрт керен гиччи юрт. Шо саялы шу улан айтагъан, шу фондну башы, биз бир де къаравулламайгъан ерден, бир де танымайгъан ерден Аллагь кёмек этди бизге деп айта. Ач болма къоймай, оьлме къоймай. Рас, о къайдан таныйсыз о юртну? Мен де билмеймен, оьмюрюмде эшитмегенмен Цыякъ Цолода деген юртну. Сиз де эшитмеген эдигиз. Кёбюсюгюз муна гьали билдигиз. Шолай къоччакълар бар ер шу Дагъыстан. Эгер де бирлешип, алгъа барайыкъ деп айтып берип, о янда, бу янда тартышывну да къоюп, алда этме герек затланы алда буруп юрюсек, къардашлар. Аллагь кёмек этсин. Аллагь тавфикъ этсин. Бу зулмучуланы да Аллагьу Таала токътатсын. Зулмучуланы зулмусун Аллагьу Таала оьзюне бакъдырсын, къардашларым. Дагъы Палестинада да, башгъа-башгъа ерлердеги бусурман, дав къалмагъал чайкъалып турагъан ерлердеги болуп бусурман къардашларыбызгъа Аллагьу Таала янчы, кёмекчи болсун, я Аллагь. Зулмуну алдын алсын, я Аллагь. Зулмучуланы зулмусун, оьзлеге гьилласын, макрусун оьзлеге боттемейине къайтарсын, я Аллагь, Аллагьу Таала. Къардашларым, умраны эсгерген эдик шунда. Умрагъа жыйылгъан 66 адам болуп тура, къардашларым. Шулар бары да жугьутайлар, 66 адам. Шу йылларда да сёйлеп, бираз решаться этмей турагъанлар бар. Гьали де гьатта заграничный паспорту ёкъ буса да, къардашларым, къошулмагъа боласыз, къошулмагъа къаст этигиз. Дагъы шагьардан ахтарагъанлар бар эди, бир алты адам ери бармы деп, шолар да къошулса, 72 адам бола. Къардашларым, гелигиз, гьаракат этейик, умрагъа барма сюегенлер, гьали де язылмагъа онгайыгъыз.